Bangun, bangun. Silo itu. Silo naon silo? Mana lagi udah nges berang ih. Bentar lagi. Bangun, udah siang ini bangun. Oh, ini. Oke brother, halo selamat pagi. Ya, jumpa kembali bersama gue Yati Jabrik. Ini gue lagi kurang fit cuy badannya cuy. Lagi pilek ceritanya cuy. Ini suaranya juga beda kan. Tapi ya gimana lagi cuy. Jadi kita bikin konten lagi ya. Jadi kali ini gue lagi ada di rumah kakak ipar gue cuy. Jadi kakak istri gue cuy. Jadi kebetulan ini udah pagi, gue udah bangun duluan dan gue udah mandi coy. Nah sekarang udah jam berapa tuh? Jam 9 lebih 13 menitan ya. Jadi dia masih tidur tuh. Nah kita bangunin coy. Kita kerjain dia coy. Enak bener dia masih tidur jam segini. Oh masih tidur dia tuh. Oke, sebelumnya gue bakalan lihat dulu pemandangan di luar cuy. Kita buka dulu nih. Nah ini pemandangan di luarnya cuy. Aduh enak banget, sejuk dah. Masih banyak burung loh itu. Oke kita lanjut bangunin si Putri. Nih dia dasar emang kayak kebo kalau tidur. Gimana itu ya? Gimana ya gue biar ngerjain dia gitu cuy. Woi bangun woi. Ting ting ting. Mau bangun deh. Kita coba bangunin pakai ini cuy. Salah. Wah. Woi bangun woi. Gila kali udah siang ini udah jam 9 woi. Bangun. Yang. Woi. Ah. Bangun. Silo itu. Silo naon silo? Mana lagi udah nges berang ih. Kehunai masih tunduk. Hei, buru bangun. Hai. Jangan Ih. Udah bangun dong, bangun. Bangun sayang. Bangun. Bentar lagi. Bangun. Udah siang ini, bangun. Oh, ini nggak jelek. Biarin bodo amat. Ya udah bangun makanya bangun. Masa kalah sama suaminya nih udah mandi, udah ganteng begini. Ayo bangun. Udah jam 9:15. Ayo bangun sini. Malah tidur lagi udah sini bangun nih. Woi. Masih tunduk. Gawat, Allah sok gitu bangun. Dia masih ngantuk katanya cuy. Dia masih ngantuk. Era. Gawat buka tuh. Mukanya cuy. Mukanya kayak singa baru bangun tidur cuy. Singa tahu kan gak pernah mandi kan. Ya begini tuh. Udah bangun mandi sana mandi. Mandi sayang. Mandi. Wih.
Mandi. Bau jigong. Bau jigong. Terus buat mandi. Ya tuh kuat. Udah. Gugah. Ini udah siang kok. Mana sih? Oke guys, jadi si Putri udah bangun ya cuy. Digangguin tuh juga, kalau nggak digangguin mah tahu udah jam 11 kali baru bangun. Kalau udah tidur udah kayak kebo dah dia mah. Ini ngapain? Orang suruh bangun, suruh ke sono ke toilet, mandi, sono mandi. Aduh, aduh lagi kurang fit sih ini badan gue, cok. Pilek. Nah, udah mandi sono mandi. Oke guys, jadi mungkin cukup sekian aja karena dia udah bangun. Jadi gua akhiri dulu video ini cuy. Bagi kalian yang baru mampir di channel gua YT Jabrik, jangan lupa klik tombol subscribe-nya, like, komen, dan juga share cuy. Wey, udah. Oke, see you the next video. Bye bye.